Sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen, a wid i ɣ-d-yettwalin anda ma tellam, a wen-iniɣ mreḥba yes-wen, mreḥba diɣenni i Lḥaǧ Racid, ccix-nneɣ, limam lǧameɛ tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, ad s-nini lɛeslama-k. Lɛeslama-k a ccix-nneɣ, lɛeslama i yigad i ɣ-id-yettwalin. Ccix Racid, akken nwulef, nettawi-d yid-s tidwilin akkenni di internet, nesteqsay-it-id ɣef tlufa yemxalafen. Ass-akini ad t-id-nesteqsi imi i d-yewweḍ Remḍan, akka zdat-neɣ, gar-aneɣ ddurt. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, a Lḥaǧ Racid, ɣef ṣṣiyam. Ṣṣiyam, Remḍan, ṣṣiyam déjà s yiman-is, u Remḍan diɣenni akken d aggur n Remḍan. D acu i d lmeɛna n ṣṣiyam? D acu d ttarix-ines? D acu, ma tzemreḍ ad ɣ-id-tawiḍ awal fell-as? بسم الله الرحمن الرحيم. Ṣṣiyam d yiwet n lfariḍa umi neqqar nekkni s Leqbayel taxatemt n Remḍan. Iweǧǧeb-itt-id Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa ǧella fell-aneɣ, ɣef lɛibad merra i d-yexleq Ṛebbi ɛezza wa ǧella, am wakken i d-yefreḍ Remḍan ɣef kamel les nations, lumam iɛeddan uqbel-nneɣ. Lḥikma i d-yefreḍ Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa ǧella fell-aɣ ṣṣiyam, i wakken-nni ad nḥeqqeq, ad naweḍ, ad nessiweḍ ar ṭṭaɛa taḥeqqanit i Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa ǧella. Nekkni neɛlem Ṛebbi ɛezza wa ǧella ixleq-d lḥayawanat, lḥayawan irekkeb-as Ṛebbi ɛezza wa ǧella ccehwa, isneqs-as Ṛebbi ɛezza wa ǧella g leɛqel-is, ur yekmil ara, ur yesɛi ara leɛqel. Ixleq-d Ṛebbi ɛezza wa ǧella bnadem, yefka-yas leɛqel yennekmal, yerna-yas ccehwa. Ixleq-d Ṛebbi lmalayika, yefka-yasent Ṛebbi ɛezza wa ǧella leɛqel, imneɛ-itent g ccehawat. Mi ara yuẓum bnadem, yebɣa-yaɣ Ṛebbi ɛezza wa ǧella ad nali, ad necbu lmalayika i lefjer alamma d lmeɣreb. Ayen akken i yellan ḥlal fell-aɣ deg wussan n lefḍar, ad yuɣal fell-aɣ d lḥaram i Ramaḍan. Tamezwarut, ur ntett ara i lefjer alamma d lmeɣreb. Tis snat, ad iǧǧ linsan lḥalal, les désirs, ccahawat-ines, i s-d-iḥell Ṛebbi ɛezza wa ǧella akked lehl-ines, fi ɣayri nahari Ramaḍan, ad t-yeǧǧ deg wussan n Remḍan, ibtiɣa'a wajhi Llahi ɛezza wa ǧella, mi ara yuẓum i lefjer alamma d lɛica. Kadalika, yumeṛ-aɣ-id Ṛebbi ɛezza wa ǧella mi ara nuẓum, ad uẓumen lǧawariḥ-nneɣ. Lǧawariḥ-nneɣ acu ara xedmen? Lǧawariḥ-nneɣ ad uẓumen iles, ur iheddeṛ ara, ad yesɛu lmizan, tiṭ ad tesɛu lmizan, ur tettmuqul ara lḥaram, ameẓẓuɣ ad yesɛu kadalika lmizan, ur isell ara i lleɣw min lkalam. Ad nuɣal nekkni ad nertaqi, ad nali, ad nettemcabi lmalayika i d-ixleq Ṛebbi ɛezza wa ǧella deg nnur-is, ad yuɣal Ṛebbi ɛezza wa ǧella, ad iraḍi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa ǧella fell-aɣ. Qqaren-d imusnawen, Remḍan-agi huwa liǧamu lmuttaqin. Mi ara yuẓum bnadem, ad ixdem i yiman-is aleǧǧam, ad ileǧǧem iles-is, ad ileǧǧem lǧawariḥ-ines. Acu ara yexdem? Ur yettertakeb ara lḥaram, ad yili deg igad iḍuɛen, deg igad ikeysen, deg igad ittɛebbiren iman-nsen, am wakken i s-neqqar deg usefru, ay ixef-iw, ɛebber iman-ik, ad teḥṣuḍ acu twezneḍ, asmi ara kfun ifadden-ik, ad k-kerhen wid tḥemmleḍ, ḥaca Ṛebbi d aḥnin-ik, ma tebɣiḍ ad tissineḍ. Ṣafi, mi ara yuẓum bnadem, ad yili iweṭṭed, icudd lɛalaqa-ines gar-as d Ṛebbi ɛezza wa jella, isteḥḍer-d rraqaba. Ad yawi linsan aman ar daxel n yimi-s, bimeɛna ad yettweḍḍi, ad yerr aman ar daxel n yimi-ines, ad ten-iḥerrek, u ad ten-id-iḍeqqer, u ad iɛass iman-is ur tbellɛen ara. Annect-agi kamel, yesteḥḍir-d linsan rraqaba n Ṛebbi, ad yuɣal linsan ad ittu Ṛebbi, ad ittagad Ṛebbi, ad iḥṣu Ṛebbi yettwali-t-id, ad t-iɛass, ama i lxedma-ines, ama gar-as akked lehl-is, ama gar-as akked dderya-ines, ama gar-as akked yiman-is, ad yuẓum bnadem, ad yeḥṣu Ṛebbi i t-id-ixelqen, ad t-iḥaseb, ad t-iḍuɛ, ilaq ad yerbeḥ linsan g limtiḥan-agi. بارك الله فيك، Lḥaǧ Racid. Ad iniɣ kan i wid i ɣ-id-yettwalin, zemren ad d-steqsin Lḥaǧ Racid, swa neɣ ad aɣ-id-ssiwlen s ttawil n tilifun ar 07 72 13 88 88. Nekkni ad s-nessiweḍ asteqsi-ines, ma tebɣam diɣenni, s les commentaires-nwen di la vidéo-yakini ara d-twalim, une fois twalam-tt-id, tzemrem ad d-testeqsim, nekkni ad s-nessiweḍ diɣenni i tikkelt, ad s-nessiweḍ asteqsi-nwen, u ad ken-id-nǧaweb imi ara d-nemlil yid-s. Voilà, بارك الله فيك، Lḥaǧ Racid. K-iɛuzz Ṛebbi a ccix-nneɣ.